Hornbill Weekend hon en khempeuh na vek un chibai. Tuni a hiai ka dinna mun ahihleh Hlangzawl ahi. Hiai mun ahihleh Mualdawn a khua om ahi a, Pakka Road, Mualdawn tunga tung masa tawmchikte lak a khat ahih ziakin fitness conscious te adingin hiai mun hi walking ahihkeileh trekking paina dinga mun lun mahmah ahi. Himahleh tuni a i subject study ding uh ahihleh, i thupi ding uh ahihleh, Hornbill Cable Network apat i etkhiat ding hileh, i pu leh pa satsa gam, Zogam, a biktakin Lamka khopi apat et in, Western Sky a mountain range, mual kikhungte, i environment uh bangchin a om a chih et theih dandan i en ding ua, duhthusam hileh chu drone toh kihih leh chu etlawm mahmah ding hi a, himahleh camera toh capture theih dandan in kon capture sawm ding uh ahi. Government panlakna nuai ah tulai in environment consciousness a sang ta mahmah mai a, huai kia hilou in khovel mun tuamtuam in global warming, climate change a buaipihte kha ei gam adingin relevancy nei hiam chih khatvei study ding ahi. I gam sungah tulai takin a, a kinak gen pen hileh environment susia leh gam sung nakpi a nesia i ngaihtuah uh Kani Lei ahi. Tuni'n Kani Lei mun i tung zou kei ua, himahleh hiai Lamka tum lama mual omte environment consciousness, sing leh gua, flora and fauna, sa leh vate bangchin i kem ua chih hi i study ding ahi. Hiai ka dinna Hlangzawl apat in mual thum a kimu thei a, mual lianpipi, hiai lam chu Gelmawl ahi a, Navodaya omna lam ahi. Hiai mual ka muh theihte hi camera in duhthusam capture zoulou maithei a, himahleh singkung greenery ka mu tawm mahmah hi. A mun nai zawsem ah i va pai ding ua, i gam sung a ding a tulai tak hi khal hun ahi a, tulai tak hi gam keu lai hi a, wildfire, gam mei kang, hiai kha i gam sung suse mahmahte lak a khat ahi a, environment bangchituk in a kang a chih hi i va en ding ahi. Tuni a hiai environment singkung loupate study apat in i tui nekte uh, i huite uh, sa leh ngate bangchin a effect a, hiai mualdawn ah, i gam sung mualdawn 80% tui nek ding omlou ahi a, nidang lai sang in a, a keu zaw deuh deuh a bang a, hiai kha mihing population khan leh ziak leh hi ding a, himahleh hiai gam keu ding hi bangchituk in fight ua, mipite'n i mohpuakna uh i thei uh hia? A poimoh dan, singkung hing, loupa hing, ahihkeileh environment hoihtak a kep a poimoh dan tuni'n kihilh theih dan in i kihilh sawm ding ahi. I gam sung economy tampi leh sum leh pai tampi senna uh tam, tangpi in dai bawl ahi. Building inn khat lam toh kibang phial ahi a, dai bawl. Himahleh i gam sung ah hiai park etlawm tak mai hi veng sung mite'n, i authority te'n bang compulsory in hiai zak teitei di bang chi lei, hiai bang hia safe louhna, koi a mi lut tuan ding hia? Hiai kha organic ahi a, environmental friendly ahi a, natural a a hoih mahmah ahi. Hiai dai toh i gam sung i chei ding ua, khovel ah hiai dai te zang hoih penpen i hih thei sawm ding ahi. Japan te'n mual dim in hi vau park amau gam a om parkte suan ua, tourist blooming mahmah hi. En leh hiai toh i gam sung kichei lawm thei hi. Unau Kangpokpi lam te'n nakpi'n hiai ngen a zang ua, kilawm mahmah a, sum leh pai sen ngailou, tha leh zung tampi sen ngailou, economic mahmah hiai daite kha nakpi a i promote ding uh hi, indigenous i village i hihsak ding un, hiai dan a natural tak a i daite uh revolutionize i bawl ding uh ahi. Hiai ka dinna mun ahihleh B lak ahi a, Ponsan leh kichi ahi, hiai dan a i forest a om chiang a i hampate, hiai bang ziak a i chih leh meilut mun na, singkung dang pou zou lou na, hiaite a tam mahmah mai a. Hiaite kha mei tulai khal lai na, gamkang na, mei hat mahmah na mun ahi a. Hiaite kha bangchi ven dia. I gam sung a problem thum a om a. Huaite kha bang ahia chih leh khatna, sakap mite'n hiai gam mualpheng kap, gam mualpheng hal un, sa na chang un, sapum khat matna ding a gam singkung tampi i sutsiat zel uh kha thil hihtak lou mahmah khat ahi. A nihna, i gam sung a bawngkhawite, a eimite ka thei kei a, himahleh namdang Nepali deuhte bang a bawng chinna ding un a gam tampi a hal uh ngai a. Huai gamte kha deforestation ahihkeileh climate ading nakpi in effect a, hiai in i gam sung a pawn, hiai dan bi tamna mun piangsak nak mahmah hi. Huaiziakin cattle rearing leh i environment te uh bangchi hih ding, hiai gam hal mai lou a, eima tawi a bawng an khong neksak thei dan om diam chih bang hi khangthakte'n nakpi a i zil uh a hun ta hi. Tuni'n gamkang mun tuamtuam i ven ding uh ahi. Hiai ka dinna ahihleh Hlangzawl khosak a mualte lak a khat ahi a. Tukum nai chik nung a na kang khin pan ahi a. Hiai singkung, hiai tan a phakna ding kum bangzah ngai dia? Kum khat a bangzah i hal lum ua? Hiai i hal lupte uh kha a thuaktu ding mihing mah kihi ahi. Huih siang om nawnlou ding. Huaiziak i gam uh hong keu ding, i tui nekte uh guah zuk hong kikhel ding, i kholum leh khovotte nakpi a hong control dingin, hiai environment kha halthakna, i kim i pam kep theihna, gansa singkungte kep theihna hi i zil thak ngai ahi. Hiai mun a gamkang leh environment gen ua, hiai leh hi problem address ding khat ahi a. Hiai a zu kidawnna nung hiai dan a om ahi. I gam sung a hotel leh thoveng tak a zu dawnna ding mun a tawm mahmah mai a, Meitei leikai teng a pack up a. Huai in khanglai tampi mun awng, mun sip zongsak ua. Zu dawn mite'n hiai dan glass a paihpaih chiang a tampi kek. Hiaite kha recycle theilou hi a. A kek chiang bang health hazard, dam theihna ding a danger mahmah hi a. Hiaite kha environment thei kawm a, a solve di dan khangthakte'n i ngaih thak tuah uh ngai a. I gam uh khovel pumpi a greenest place in the world i tut sawm di uh, huai kha gam itna taktak ahi. Tuin a hiai kho khat Kim Commissariat a tui dawn ding a pai ka hi ua, hiai traditional Gangte puandum ana kigan a. Hiai inn neite inn lamdan ka et chiang a, pu leh pa tawndan, mi tampi'n a mangngilh sa, kunou. Kei theih dan a kunou kichi a hiai kha. Window hiai kikhak thei hi a. I hon chiang in a, zan chia lupna hi a, sun chia kitawldamna hi a. Singtang mual dawn, huih siang om, nungak siam gan om ding in a, hiai mun a tangval kihel a, nungak kihel leh kua nuamsa lou ding. Hiai dan culture khong i gam a om nawn kei a, singtang dawn i va pai chiang in a, hiaite muh chiang in a lunghelhuai mahmah hi. Tuni'n hiai message apat i gen ut chu, i gam sung a khopi a i kibubeh ua, khopi sang a damtheihuai zaw mual dawn etlawm taktak i nei ua, huaite lam i zuan nawn ding ua, i khopi sung uh chu i siangthou takin, etlawm takin i bawl sawm ding ua, himahleh khopi i kep ziak in a singtang teng nelhsiah ding chihna hilou ahi. Singtang khua nuamsa lou kuamah ki omlou hi a, a biktakin tribal te. I khota chiat lam uh puahphat dan ngaihtuah thak lei chih tuni a Hornbill Cable Network apat Mangtai Thulin i mipite ka kon appeal ut ahi. I gamsung keu dan hi, hiai ka dinna Kim Commissariat khua akipanin Lamka lam background ahi a. Huai ah Saidon mual tan leng muh theih hi. I gam sunga environment i conscious louh dan uh hiai apat et in mitdelte leng mu thei ding ahi. Singkung lian, hiai leh theipi kung ahi a. Hiai singkungte kha i kep lou dan uh, hiai singkung pau thei leh kap nak mahmah di hi. Ut ut tengin ut dan a kisat a, a vun nangawn leng omlou in i koih a, himahleh resilience a nei mahmah. Hiai singkung in, hiai dan a poimoh lou a, i gam sunga singkung, loupa, i thah uh i hal uh bangzah om dia. Hiai kipat dak in a, singkung lian, singkung taktak sim tak, khut zunga sim theih chauh om ahi. I gam sung a keu ahi. Puan sil lou bang khop a keu ahi ta. Khokhal lai hi na chi maithei uh ahi. A dik. Tu hun lai in koi mun leng a keu ding a. Himahleh khokhal lou chiangin tuk a hong tung ding a. Huai hun chiang a hampa zat theilou, economic a pang khalou ding, a lomtang hong pou ding hi. Hiaite koi apan kipan ahia chih leh, mei i kep lou ziak uh ahi. Singkung itna i neih lou ziak uh ahi. Hiai singkung hi Pu Vungzalian, ex-minister in singtang a forest campaign nei a, a neihna, ei mite chu zawng u i hi chi a. Zawng keu, zawng sanga hi neu khat kikhangtou zaw ahi a. Hiai kha bangchin i thei thei ua, thangkhit cross tunga i khai lup toh, uphok tunga meihal chih khong, ganhing tunga i khansiatna te uh, sa leh nga i thah ut dan te uh i et chiang a, ei mite'n hi gam leh nam kepbitna ding hi pan nakpi a i lak ngai lai ahi. I singkungte uh, environment te uh i kep thei masang sia, nam piching kisuak lou ding ahi a. I gam tourism blooming, khovel in ngaina hi chih leh, ei i ngainat masat ngai a. Pasian in a siam dan a, bangchibang a minimal human effect, mihingte greed ahihkeileh economic a ding a i gamte uh sacrifice lou a bangchi khosak ding a chih i nakpi a khangthakte'n i ngaihtuah ngai hi. Hiai ka omna ahihleh Kohtsuahhoi khua ahi a. Tua camera toh panoramic view a lian thei pen a muh ding hisapna hiai mun a hong ding ka hi. Gal lam a en lou chin Shaktiman taina quarry a om a. Hiai lam a mualte singkung khut a sim thei ding a tawm mahmah hi. Gam it leh environmentalist, nature ngaina mite adin, tu hun laitak a i gam et chiangin a puaknat huai mahmah hi. Hiai i gam product te uh, singkung bench lupna furniture a i zang lou thei kei ua. Chek sing i chih chiang a brick halna dingin i zang ua. Singkung hol, singkung tampi hol in i hut mang uh ahi. Huailou in household needs i zang ua. Hiaite kha ki recycle thei ding ahi a. Himahleh sil dang teng sanga suse nak mahmah chu wildfire, gam meikang ahi. Hiai gam kang ziakin a mun tampi singkung pou zou nawnlou in pawnsan bilei a suak ahi. Hiai in kha khangsawnte adingin hi sil haksatna hong tun ding a, khua hong lum, khua vot dan kibang nawnlou ding, guah zuk dan hong kibang nawnlou ding ahi a. Huai kia lou in ganhing tampi mangsak ding hi uh ahi. Hiaite theihna khangthakte'n i pilna, i siamnate uh toh Pathian hon piaksa gam leh lei bangchin i kem ding ua chih kha tuni a Hornbill a environment study na uh, Mangtaithul, Ground Zero, Kohtsuahhoi khua apat hon report ka hi. Hiai ahihleh Lamka apat mun gamla lou ahi a, Gelmawl, Old Gelmawl ahi a, Prayer Mountain omna khua ahi a. A mual uh mun tampi mei in a kang a, pawnsan lak ahi a, himahleh hiai mun hi kum tampi singkung ana kikhoih khalou ahih ziakin a, hiai singkungte hi kum 40 50 kikhoih ding gintak huai ahi. I gam sung i preserve taktak chiah mun khempeuh hiai dan a i koih theih chiang un a, gam itna, gam ngainatna, environment, sing leh suang, zu leh vate leh nuamsa ding ahi a. Tua i kep dan a i kep uai leh, sa leh ngate, zu leh vate leh haksa sa ding, mihingte leh generation tua apat kum 30 40 ah i gam teng hi mun keu kisuaksak ding ahi. Tuni'n Hornbill Cable Network in i gam sung environment study na data analysis ahihkeileh thu kigelhsa, research bawlsa, kizong khesa muh ding data om kei a, himahleh a mun mahmah study na dingin a camera tam thei pen, condition tam thei pen ki capture sawm ahi a. Tuin hiai mun Gelmawl singkung tamna, lou hal hun lai ahi ta, pengpelep a ham a, hiai kha lunghelhuai mahmah ahi. Tuna dingin Hornbill Cable Network, Zogam environment study na hiai tan a zou ta, i gam kep dan ding bang a ngaihdan na nei? Social media lam a ente'n na comment hon pe dingin kon ngen ahi. Tuna dingin hiai program hiai tan a zou ta hi.